I-EFF ifuna umongameli Cyril Ramaphosa aphendule ngomba wasephalaphala namhlanje bechotshelwe isicelo esifakwe ngulombutho kunye ne-ATM kwinkundla yomgaqo-siseko. Mapolisa kunye no-SARS enze uqoqo kwikhaya losomashishini waKwaZulu-Natal uShwane Mkhize nelisela Lucia eThekwini namhlanje. Lucas Masterpieces Moripe uchazwe njengomntu obenesiphiwo esingummangaliso kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo nebibanjelwe kwiholo iSaltsville eTshwane. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andihamba ndodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Botani Mzontsonto. Iqela le-EFF belibambe umngcelele lenjenjeya ukusingisa kwinkundla yomgaqo-siseko ngale ntsasa nalapho beliphelekwe nangamanye amaqela ezopolitiko aquka i-ATM. Le matshi injongo yayo kukucela umngeni kwindlela ipalamente yayisingatha ngayo ingxelo yasephalaphala yophando legqiza elizimeleyo elalikhokelwa ijaji edlumhlala-phantsi uJaji Sandile Ngcobo. La maqela afuna ukuba inkundla yomgaqo-siseko iphose umrhaji ingenelele kwaye athi ukubethwa ngoyaba kwale ngxelo yasephalaphala ipalamente kwakungekho semthethweni. uJaji Ngcobo wafumanisa ukuba kukho ubungqina obubambekayo bokuba Mongameli Cyril Ramaphosa kumele aphendule phambi kwenkundla ngokuphathelene nezigidi zeedola zaseMelika ezafunyanwa ziqhushekiwe kwifama yakhe eziSofeni. Iqela le-EFF ne-ATM axelele inkundla yomgaqo-siseko ukuba isigqibo sendlu yowiso-mthetho sokungayiniki ingqalelo ingxelo yasephalaphala yegqiza elizimeleyo lophando sasingekho semthethweni. La maqela abetha ngenqindi etafileni kwaye akagungqi kuluvo lwawo lokuba umongameli Cyril Ramaphosa unetyala ekumele aliphendule ezinkundleni zamatyala ngebholo lasephalaphala. Kungeso sizathu ke iqela le-EFF lifuna ukuba le nkundla iphande izizathu ezabangela ukuba inganikwa so le ngxelo yasephalaphala ipalamente. It's not open to the National Assembly to look at the panel's report which says there is prima facie evidence, there's a case to answer, and for the National Assembly in its wisdom to say, oh well, you didn't meet your mandate, you didn't follow your mandate, you didn't have oral evidence, you considered hearsay evidence and all those kinds of reasons to rubbish the report. In circumstances where the reasons to rubbish those report misidentify what the panel was entitled to do at the time it did it, and consequently what the National Assembly was entitled to do when it received the panel's report. Kwalinye icala iqela le-ATM lityhola i-ANC ngokusebenzisa gwenxa isininzi sayo epalamente kwilinge lokukhusela umongameli Cyril Ramaphosa kwinkqubo yokumguzula i-impeachment ngelasemzini. What could the ANC have done rationally? They could have said to Parliament, let's wait, let's postpone the vote. But how can they vote down a resolution on the basis of other pending proceedings in other bodies, other state institutions? And we say that in and of itself is the height of irrationality. Ukanti ke amagqwetha amele ipalamente athi i-EFF iwuphosile umhlola kwelityeli kuba ipalamente yazilandela zonke izindululo zengxelo yegqiza lophando kaJaji Ngcobo. The panel recommended that a Section 89(1) impeachment inquiry be proceeded with, and the National Assembly considered the recommendation and didn't accept it. So the procedures to give effect to Section 89 of the Constitution were operationalized, and the President was called to account. The EFF's complaint, real complaint, is that it doesn't like the result or the outcome of the process. Kusenjalo ngentsasa yanamhlanje amawakawaka abalandeli beqela le-EFF bephelekwe ngamanye amaqela ezopolitiko naquka i-ATM babambe imatshi echayelela iseshoni yenkundla yomgaqo-siseko nalapho inkokheli yeli qela umnumzana Julius Malema evakalise ukuba soze baphumle de kufumaneke impendulo ngebholo lasephalaphala watsho esithi akukho mntu ungaphezulu komthetho kweli.
the ANC abused its majority in parliament to defend their corrupt president. We will fight in parliament, we will fight on the picket lines, fighting for the constitution of the Republic of South Africa. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa emelwe ngamagqwetha wakhe kwakunye neqela le-ANC bathi abazange basebenzise gwenxa isininzi sabo koko babekhokelwa yimithetho elawula ipalamente. Ukanti ke inkundla yomgaqo siseko iwamamele onke amacala abandakanyekayo kulomba kwaye isinkwanyile isigwebo sayo de kube ngumhla oyakuthi ubhengezwe. Umpicoti zincwadi uTsakani Maluleke ubhengeze ukuba urhulumente wesihlandlo sesithandathu usebenzise gwenxa i-10.3 billion randi okaMaluleke ukudandalazise oku ePitoli namhlanje ngethuba edakanca iziphumo zobume bezimali bamasebe karhulumente namaqumrhu karhulumente kulo nyaka mali ugqithileyo. Uvakalise ukuxola ngendlela amanye amasebe karhulumente kuzwelonke aqhube ngayo umpicoti zincwadi uTsakani Maluleke namhlanje. 144 clean audits for this particular audit cycle, making up a good 35% of the audit base. Interestingly, there are 65 auditees that have maintained this clean audit outcome over the last 5 years. What that tells us is that there are a number of institutions across the country that have mastered the art of remaining in the clean audit zone. They've mastered the key disciplines that make for good financial management, for good performance management and reporting, as well as for complying with the rule of law. Uhlabele Mgama esithi omasipala bangaqhubi kakuhle bajongene nengxaki yolawulo lugwenxa kwanomkhwa nje wokunyevulela imithetho karhulumente. The municipalities that don't pay for our audit fees are often those that, as I said, are poorly managed. The majority of them are those where they would be willing and somehow able to spend exorbitant amounts of money paying consultants purely to compile financial statements, and then they don't pay us. And what that tells us is that the culture of not paying for services informs those behaviors, as does the culture of disregarding responsibilities on matters of governance. Ukwathe umyinge we-35% wophicotho zincwadi olungenachaphaza kwisabelo senkcitho mali ubonisa mhlophe okokuba amaqumrhu namasebe asakhasayo karhulumente aqhuba kakuhle. Ngelixa ivakalise ukudana ngendlela iphondo laseMntla Ntshona elithe gqolo ukuqhuba kakubi ngayo unyaka nonyaka. Nanjengoko kubhengezwe ukwehla kolwaphulo-mthetho olunobundlobongela olufana nokubulala nokudlwengula, izikhulu zamapolisa eNanda naseMlazi KwaZulu-Natal isezezona zinkqenkqeza phambili kuluhlu lwezikhululo ezibhalise iziganeko zokubulala, ukuzama ukubulala nokudlwengula. Oku kudandalaziswe ngumkomishinala wamapolisa kweli phondo uNjengelenhlanhla Mkhwanazi ngethuba besenza intetho ngokuhlamahlongwane ephezulu indima eseligangathwe ngamapolisa kumsebenzi wawo ngo-August walo nyaka kweli phondo. Ukanti ngabarhanelwa abamalunga ne-43,000 esele bebanjiwe kweli phondo betyobheka kwizityholo zolwaphulo-mthetho. Unjengele Mkhwanazi uthi ezi zikhululo zibini esase-Inanda nesase-Umlazi ziphezulu kuluhlu lweziganeko ezixelwayo zokubulala, ukuzama ukubulala nokudlwengula. Uthi ezi ziganeko azenzeki nje kuphela KwaZulu-Natal kodwa kulizwe ngokubanzi. Despite a decrease on violent crimes such as murder, rape, and robbery with aggravated circumstances, as the province of KwaZulu-Natal, we remain concerned that Inanda, as well as Umlazi policing precincts, are still topping the list with the highest number of murders, attempted murders, as well as rape cases. A lot is being done on the ground and also at the strategic level. Mkhwanazi uthi amapolisa eliphondo abambe abarhanelwa bangaphaya kwe-40,000. Over 14,000 of them were arrested for conduct crime. 926 suspects were arrested for murder and 986 were arrested for attempted murder. A total of 8,139 suspects were arrested for assault with intent to inflict grievous bodily harm. 639 suspects
drug dealers were arrested in the province, and most of them were foreign nationals. And the drug worth millions of rands were confiscated in the process. In the same period, the police recovered 1,525 firearms with a total of 18,289 rounds of ammunition, and that's of a different calibers. Kusenjalo uMkhwanazi uqukumbele ngelithi uphando luthe lwabonakalisa obunye ubungqina malunga nokubulawa kwemvumi uKeenan Forbes kunye nomhlobo wakhe uTibelo Tibbs Motswane. Kwaye uthi abazokuba nanceba baza kubabamba abantu abanento yokwenza nokubulawa kuka-AKA nomhlobo wakhe uTibelo Motswane. Namhlanje amapolisa KwaZulu-Natal, ibutho loKhetshe kunye namagosa kwaSARS aqoqe umzi kaShaun Mkhize eThekwini oluqoqo lokunyaziswe inkundla ephakamileyo yaseThekwini. Umkomishinala kwaSARS uEdward Kisweta uthe luqoqo luyinxalenye yophando luqhubayo nalapho kurhanelwa ukuba uShaun Mkhize uyasilela ukuhlawula irhafu. Kukholelwa kwelokuba uShaun Mkhize utyala uSARS imali engange-37 million randi, ukanti ayilotyeli lokuqala uMkhize ejongana nezityholo ezikumila kunje. Ngo-2020 uSARS wafumana isigunyaziso sokubhangisa inkampani yakhe kuba ityala irhafu engaphezulu kwe-200,000 rand. Lihlehliselwe umhla we-12 kuDisemba ityala lomrhanelwa wesixhenxe umzukisi Ndamase. Lo kaNdamase kulindeleke enze isigqibo mayelana nokuba ufuna igqwetha likarhulumente okanye uza kuzimela kusini na. uNdamase ubandakanyeka kwisithwakumbe sokudutyulwa ze kubulawe abantu abali-17 nesashiya abantu belali yaseNgobozane lusikisiki kwiphondo laseMpuma Koloni bebambe ongezantsi. Amapolisa athatyale amagosa esipolisa athe xhaxhe kulo mmandla ukujongana neziganeko zolwaphulo mthetho kwaye basezithendeni zomrhanelwa omnye osagcwele amathafa. Amapolisa bongoza uluntu ukuba luncedise ekukhangeleni umrhanelwa wesibhozo nosagcwele amathafa ngokwayamene nokudutyulwa kwabantu abali-17 elusikisiki. Namhlanje bapherisa ngexesha elinye ukwenzela uba icase iapherise in one court ikwazi umiselwa isuku olunye kwi-court enye njengo-suspect becase enye. Lo akafumaneki ikhona sisamfuna yena, siyamfuna and we believe uba sizamfumana because ikhona i-reward esiyenzileyo ukuthi abantu umuntu omfumeneyo okanye umuntu one-information uba uphi, and siyacela kwi-community uba ngabana umuntu khona umuntu one-information yokuba uphi lo muntu simfunayo. Ifoto lakhe is out there. Sicela silume indlebe ukwenzela into yoba azodibana naba basixhenxe azodibana nabatshajwe kule case yabantu bayi-18 sizokwazi uyivala njengamapolisa sinikele ke kwinkundla yenza umsebenzi wayo. Nangona ityala lithe lamiswa inkundla, iintsapho zithi azonelisekanga indlela umthetho weli osebenza ngayo. Yiyo ke loo nto siziva ingathi urhulumente ukhathalele kakhulu amabanjwa more than ekhathalele i-South African citizen, because abantu bethu babhubhile, izihlobo zethu zibhubhile, abantu abebezovusa amakhaya abasekho ngoku, but ke ngoku aba si-entertainer abantu ababuleleyo and bayacengwa into bathatha igqwetha ntonto le case yakho inzima ntonto, so iyaxela laa nto into yokuba urhulumente uzimisele nje ukhathalela abantu abazizaphula imithetho. Njengoba siphangaphakathi kubuhlungu kakhulu and le nto yenzekayo ngathi into ibiyenzeka izolo because xa ndibona indlela umsolwa a-ektha ngayo kubonakala uba no akanandaba nejustice yase-South Africa, futhi ufuna uba inkantolo mayimamele yena ngexesha athanda ngalo enze into ayithandayo, akazibonakalisi nje ekubonakala uba nokuzisola. Sithetha nje amapolisa abekele bucala isixamali nesiza kunikezwa nabani na onolwazi ngomrhanelwa wesibhozo. Amaxhoba obundlobongela obusekelezelwe kwisini athi iziganeko zokuphathwa gadalala zikhona kuyo yonke indawo. Seso sizathu esibangela ukuba abhenele kumaziko okhuselo okuze emva kwengxelo yolwaphulo mthetho kweli nebonakalisa elubala ukuntinga kweziganeko zobundlobongela obusekelezelwe kwisini ngabasetyhini abayi-957 nabantwana abangama-315 abagetyengiweyo phakathi kukaJulayi noSeptemba walo nyaka kuzwelonke. Amaxhoba obudlobongela obusekelwe kwisini ahlabikhwele kurhulumente ukuba bokhelwe iindawo zokuhlala ezongezelelweyo. So I would suggest that the government gets more shelters for the people because some of them don't have any families. They don't know where to go. That is why they stay in their relationships. Ufamaida oneminyaka engama-27 obudala uthi
wahlala iminyaka nomntu owayemxhaphaza kuba wayengenandawo yokubhenela. He wouldn't let me go to my daddy's house. He wouldn't let me go to my friends, to my cousins and stuff. He used to lock me in the room, beat me up. Because he loves me, that's what he said. He doesn't want to lose me. Uthi ekugqibeleni wabhenela kweziyobisi, nathi yeyona ndlela eyayimenza ukuba akwazi ukunyamezela intlungu yakhe, de wafumana uncedo kwiziko eligcina abantu abangenandawo yokufihla intloko, i-Ladies of Hope Shelter. A simple hug, and you would see a woman burst into tears because she doesn't get it much. You know, nobody tells her that you're worth it, you're beautiful. Abahlalutyi bamemelela ukuba kuqwalaselwe ngakumbi abantu abaphila phantsi kweemeko zokuxhatshazwa. They spike their drinks and then they commit this crime, especially sexual offences, whereby a consent was never given. But at the end of the day, you find that the lady has been drugged. Isebe liqwalasela imiba yabasetyhini, ulutsha kunye nabantu abakhubazekileyo likhuthaza amaxhoba ukuba awaxele amatyala. Other people, when they think that you are going to go and report them if they've punched you, then they deal with you verbally and they insult you because it's not written anywhere, and therefore it will be your voice against theirs. So the study revealed and confirmed that we do have this problem in South Africa. Ingxelo yenkcukacha-manani zeli sebe ibonisa ukuba ngomyinge olinganiselwa kwi-12 kuphela wezenzo zokuxhatshazwa ngokwesondo ezixeliweyo kweli. uLucas Masterpieces Moripe uchazwe njengomntu obenesiphiwo esingummangaliso kwinkonzo yokugqwala emswaneni nebibanjwe kwiholo iSaulsville eTshwane. Masterpieces Moripe uswelekele kwisibhedlele iKalafong eTshwane ngomhla we-19 kule nyanga eneminyaka engama-74 ubudala emva kwengulo ende. uLucas Masterpieces Moripe ngomnye wabadlali ababenesakhono esingummangaliso ngexesha lakhe nalapho wayengumdlali weOrlando Pirates kwakunye nePretoria Bantu Kellys. Wazifumanela amagama amaninzi kubalandeli bambi bembiza nge-dribbling wizard, uModimo wabholo noMasterpieces. Abo babenenyweba yokudlala naye abawuvali umlomo sakhono sakhe. He's one of the guys that when I met him at Kelly's, at first I used to watch him at a distance as a good player. And my wish, it was that one day, I was praying to God that one day at least I should see this man or I should play with him. And of which that thing, it happened, that dream has happened. Zonke ke izithethi zimtyibele ngobuntu nokuthobeka kwakhe ingakumbi isakhono sakhe ebaleni. This was a treasure of South Africa, and in particular of people of Atteridgeville. So it is befitting for people to gather like this and celebrate his memory and celebrate whatever that he has contributed and put this, once ignored village, suburb of Atteridgeville. Today it's known everywhere because of this man called Masterpieces Lucas Moripe. Ukanti asiswenye sebhola ekhatywayo kulindeleke ukuba sibekwe kwikhaya laso lokugqibela ngolwesine. Masiphasa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Tubekho Madikela noNcuthi kwindaba zendabulisa nawumbukela apha ekhaya ndikwamkele deskeni yami yemozulu mnake ngegama ndikuthabile Makhaphela uMamthembu Mvanje nansi bethuna imozulu leyo kaloku siyivula apha ekhaya ngokuphawula iziganeko zamvanje apha eMzantsi Afrika ngamandla phaya kumntla-mpuma eMzantsi amazantsi phaya eFree State kwindawo ezifana phaka lokovele kwasekuseni futhi bevuswa zindudumo imvula nomoya obhudla qatha phaya kwakhona kwincam yelaphondo ngelashumi nje likhatshwa sisibini baqhube neminyabo futhi qabaqaba ngamafu nje yonke lamva kwemini 29 degrees kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu lokuqala nqa iphondo kusempuma kololu njengapha kwintshona yelaphondo korhafu phaya kwakhona futhi kuyaduduma kuyanetha ekseni kwakhona phaya ngelashumi elinanye kanti baqhube nosuku ko-23 nansi imbukelo kwakhona futhi imozulu ephondweni lase-Free State apha kumbindi eMzantsi Afrika njengapha kwimpuma yelaphondo phaya kwakhona futhi ko-Ficksburg ekseni futhi bevuswa lelo shumi kubuye kucwenge kamandi phaya ngemva kwedinala ngamashumi nje akhatshwa sisihlanu imbukelo ekhaya ithi chunam jonga ngokubanzi phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso phanga senqomeni futhi ko-Worcester kwasekuseni futhi lelashumi likhatshwa sisithathu kanti sisibekele impela pha kwakhona ngamashumi nje azabe nesibini
nansi bethuna kwakhona kaloku imozulu kusephondweni lase-Northern Cape ngomso phaa kwimpuma yelaphondo njengapha kaloku kopriske ekuseni futhi nge-12 kuqwengile phaa yonke lamva kwedinala ngama-20 nje akhatshwa sisixhenxe mbukeli nansi kwakhona bethuna imozulu kusephondweni lase-Northwest phaa ngomso futhi ngamandla phaa kwimpuma yelaphondo koKlerksdorp phaa ekuseni futhi bevuswa li-14 qabaqaba ngamafu yonke imva kwemini kwakhona ngomso ngama-32 kanti mbukele ekhaya yenjenje imozulu phaa ephondweni laserhawutini apho sikho thina ngalo mzuzu bukele phaa kumazantsi futhi ko-Springs kwimpuma yelaphondo zikhona imvula neentshizane phaa kwasekuseni futhi zibikiwe nge-10 kwakhona likhatshwa sisixhenxe mbukele ekhaya sithe chu ngokubanzi jonge kaloku phaa ephondweni futhi elikumantla apha eMzantsi Afrika elo phondo lona yiLimpopo njengaphaa kwimpuma yalo kwakhona futhi phalaburwa phaa neziphaluka kwasekuseni bevuka ngama-20 nje azakhatshwe sisithathu sehle njalo sithe chu ngokubanzi sijonge phaa ephondweni lasempumalanga ngomso kumbindi welaphondo njengaphaa kaloku emalahleni kwasekuseni futhi kuyabaneka phaa kwasekuseni nezo ndudumo ngela-10 nje likhatshwa sisipoti mbukele ekhaya ndiyayivala ndiyayisonga imozulu ngephondo lokugqibela KwaZulu-Natal njengaphaa kumazantsi welaphondo phaa Pietermaritzburg kwasekuseni futhi kuyabaneka kuyaduduma uyabhudluma ekuseni kwakhona ngela-10 nje likhatshwe sisihlanu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoyi Kamnandi mawethu.